Bon, azul fell-awen. Srid si tmura n medden. Meḥsub ad d-iniɣ srid si tmura lberrani. Yeɛni, si ak-qqaren belli adabu azzayri, meḥsub le pouvoir algérien, si belli ak-qqaren d muḥal ad tessufɣeḍ s tsertit, d muḥal ad tessufɣeḍ s la paix, d muḥal ad tessufɣeḍ s ddreɛ, d muḥal ad tessufɣeḍ s kullec. Nekkini ass-agi bɣiɣ ad wen-d-pruviɣ belli d lekdeb. Amek armi, c'est-à-dire, ad wen-d-pruviɣ belli d lekdeb. Amek armi, c'est-à-dire, tjewwaqt, akken ad twalam tajewwaqt, zemreɣ ad ssufɣeɣ izerman. Muqlet mliḥ, tjewwaqt, zemreɣ ad ssufɣeɣ izrem. Attan ihi, di xaṭer-nwen, smeḥset mliḥ amek ad twalim mliḥ. Ad t-nɛer ɣur-wen ihi, ad twalim. Muqlet mliḥ, ha? Ma yella wigwan izrem ay d-yini. Nɛniɣ-awen. Nniɣ-awen belli s tjewwaqt ad ssufɣeɣ izerman. Muqlet mliḥ, ad d-wteɣ le tour partout dagi. Ma yella wigwan izrem ad d-yini. Ad teẓrem ma skiddibeɣ neɣ d ṣṣeḥ, neɣ d tidet ara d-qqareɣ. Rien du tout, ha. Normalement, d'habitude dagi ttilin, ha. D'habitude dagi ttilin, mais s tjewwaqt akken ad tettwalim, s tjewwaqt ssufɣeɣ izerman. Ulac acu yeḥninen am tjewwaqt, ulac acu yuɛren am yizrem, lmeɛna s tjewwaqt ssufɣeɣ izerman, aytma. Ihi adabu-agi n Lezzayer mačči d lmuḥal ad t-nessufeɣ. Xas mačči s tjewwaqt, mais s wayen nniḍen. Quoique ur d-ssufɣeɣ ara izerman, mais bon, ssufɣeɣ-d ayen nniḍen. Bon. Ah oui. Ah oui. Allah ɣaleb. Ce n'est que le premier essai, aytmaten, ad ɣ-tsemḥem. Bah, normalement, c'était prévu d izerman ad d-ffɣen, mais là, bon, d izgaren, Allah ɣaleb, d izgaren, akken qqaren, d izgaren. Banen wigi si tmurt direct i d-truḥ. Ah, seg udrar direct. Cedhan tamurt. Akken qqaren d izgaren, Allah ɣaleb, ur ẓrin ara. Ǧǧan-sen ad wteɣ ajewwaq. Aya, tanemmirt-nwen. Azger yeɛqel gma-s, gma-s yeɛqel azger. Ma d ur nesɛi azger, ilaq-as ad d-yaɣ yiwen. Azger yeɛqel gma-s, gma-s yeɛqel azger. Ma d ur nesɛi azger, ilaq-as ad d-yaɣ yiwen. Yenṭeq uzger deg-sen, ttusemma ijerreb yes-sen. Ur ssineɣ ara s-kemmleɣ, ay atma ur ssineɣ. Azger yeɛqel gma-s, gma-s yeɛqel azger. Ma d ur nesɛi azger, ilaq-as ad d-yaɣ yiwen.